Baksa baksa social media o onek ri tongbaikha, tabuk Sanel Debbarma ni bini ma je sapaimani, Sanel Debbarma thwinai hai hai hinwi onekta jatre pot hinwi Sanel ni bini ma sai riphaikha do. Daksa jora twi Sanel kunu phano wngya kho, but doctor borokno sai rikha 50% tongo, 50% kwrwi hinwi Sanel Debbarma ni tabuk atwi khe condition choli tong. Sanel Debbarma ni bini bai bo sapaikha, kubui kok tamo Sanel Debbarma ni bini bai joto kok sapaikha, phaidi chwng khanai nai laganai. Tei Sanel Kwbangma borokno confuse wngwi tongkha, baksa khe fraud rok hinwi sawi tongbaikha do. Confuse wngmani hinkhe chwng miyao ani kukuino thwikha hinwi samani baksa news channel rogo rwi tongbaikha, abagwi bui confuse wngkha. Amo hinkhe amtwi si do. Chwng 26 tarikh ni horono emergency operation khainani hinwi doctor phaijak. Hinkhe o doctor operation khaisinani no hinwi joto tiyar wngwi tonglaimani. Hinkhe belai chini patient serious wngma se wngwi tongo do. Hinkhe aphuru bo chwngno ILS o twlangdi hinwi sakha, ILS o twlangdi hinwi sawi chwng kisa le uansukna nangnai belai chini yago bo rang khokjak kwrwi bahai khe thangnai ba. Hinkhe tubo sir phaigra to hinwi chwng naisingwi tongkha, hinkhe sir sokphai ECG khlai naikha, bo operation khaina swkangno ECG tongma khaina belai, hinkhe ECG khlai naikha khaina moto da moto ya, hinkhe bari masa khe teibo bariwi tongo, hinkhe ba olo khe khaimani pore hinkhe eko saimankha brain dead wngpaikha, mokol bo dead wngwi paikha. Hinkhe tai tamo le khaisinai ba heartbeat simi choli tong sio bini, hinkhe heartbeat to jephuru phano pai mano, 3 din phano tongwi mano, 2 din phano tongwi mano, hai khe ba chwng tabuk machine bai oxygen na rwnai bini o je heartbeat choli tongmani bagwi jeswk tongsak tongthu, phiya ba o machine sora phuru phano lai mano hinwi sao. Hinkhe bini banchinani chances se kwrwi khe last stage par wngwi thangkha. Norok teisa swkang tubkhai wngkhamo hinwi sir chwngno pura bwskango sao ta, chwngno side khlai bini amno ta sakrodi, kok se kwrwi kha chwng bono kwthang ma raknani. Hinkhe miyao ang phungo mane sapung hopung thujakya hinkhe ba ang kisa thunani hinwi nogo phaimani. Ang nogo haiphuru hinkhe 121 rok choliwi tongo. Hinkhe olo khe ang nogo phaiwi dipor jora o, dipor bolte 8ta 9ta rogo ang thana o thangkha ta, FIR ni bagwi thana o thangmani aphuru hwnkhe 20 rok wngwi tongkha, 20 o phaikha hinkhe moto tai chwng marakliya hinwi uansukha, komima swkhe kus komio hinkhe ba.